Hai guys, selamat berjumpa kembali dengan Mami Queen. Sekarang Mami lagi mau mukbang ya guys ya. Di sini ada tumis kangkung campur dengan kulit ayam. Di sini ada rica-rica ayam dan ada kecap, ayam kecap dan ada mie campur dengan usus. Oke, sebelum makan Mami berdoa dulu. Terima kasih Tuhan atas berkati makanan. Amin. Oke guys, mari makan guys. Kita makan kangkung dulu guys. Hmm, rica-rica ayam guys. Gatal guys, ada nyamuk.
Oke guys, makanannya sudah habis. Terima kasih untuk selalu menonton dan mendukung channelnya Mami Queen Kenya. Sampai jumpa di video selanjutnya.